Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama BBOC Plaza Pusuk Komersial Cirebon. Kali ini BBOC terdampar guys di PA Pasar Ayam Pleret ya. Kali ini kita akan nguper-nguper keliling-keliling ke pasar ayam guys. Lihat-lihat nih burungnya nih. Mantap-mantap, tambah semarak, tambah ramai ya guys di sini. Oke, terus guys, saksikan terus ya. Ini perjalanan BBOC di pasar ayam Pleret. Cukup panas ya guys ya, ini lapangan di pasar ayam. Banyak ya guys ya, penjual-penjualnya ini beraneka ragam nih burung-burungnya nih guys. Ini di sini nih guys, di tengah ya, di tengah lapangannya. Saya yang agak siang nih. Ada terik juga nih. Ini burung apa nih? Ada mas seperti apa mas? Serikantil ya? Apa nih mas? Ya itu. Ya, ini ada jalak ya, jalak kepul. Tadi kolibri ya. Oh ini ciblek ya. Pleci ya, di sini macam-macam ya. Murai. Oh ada di sini murai ya. Ini pleci. Itu ada. Kisaran berapa pleci? Yang ngomong lagi cari cewek nih. Oh, cari cewek. Pleci nggak banyak ceweknya toh. Aduh. Yang ngomong lagi. Nah ini kolibri nih, kisaran 100-an ya. Kalau 100-120 lah. Ini ada serigantil ya, serigantil. Antara gitu ya, 50-80 ya. Karena sih relatif ya, tergantung burungnya ya. Ini apa nih? Ada apa nih mas? Ada ketilang, ada cerocok ya ini. Ada perkutut ya. Murah-murah ya di sini mas ya, perkutut. Macam-macam burung. Oke guys, next terus kita lanjut ya. Kita jalan-jalan keliling-keliling di pasar ayam ya. Ada perkutut putih juga ya guys. Beli ngampir ah. Nah, iya yang beli ngudut kang mana. Sawe loro wis oke. Kang selawe telu emang dhewe. Paling besar kok. Loh. Pirang di. Besar nomor nih. Iya deh. Kang nomor ya. Lewan. Murah-murah ya Mas Super, ini barang Mang Herman ya, ketemu Mang Herman di sini. Ada di sebelah Kulon ya. Ya, Kulon lapang ya ini. 25 dapat 3. Ada ya Mas. Ada perkutut putih juga ya. Ada bangkok. Ini di sebelah kanannya ada ini ya, apa? Irok. Oh, irok. Iguana. Iguana. Jadi belakang ini pas belakang tadi ya, belakang perkutut tadi ya. Oke guys, terus ya lanjut ya. Kita masih di pasar ayam guys, ramai banget ya. Ini iguananya ya.
Oke guys, sampai di sini dulu ya perjumpaan kita BBOC dari Pasar Ayam Pleret ya bersama Parang Bang Ceper atau tadi ketemu Mang Herman ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.